Governu presiza di'ak infraestrutura ba transporte públiku ho di'ak, hodi redús engarrafamentu iha sidade Dili. Tuirmai ita akompaña reportajen ne'ebé GMN prepara ona. Dili hanesan kapitál nasaun Timor-Leste nian ne'ebé sai sentru ba atividade sira hanesan ekonomia, edukasaun, eskritóriu ba instituisaun governu, privadu, internasionál no seluk tan, tanba ne'e akumula sidadaun barak konsentra iha kapitál Dili. Ho ida-ne'e volume ba utilizasaun transporte sira aumenta sa'e husi loron ba loron, hodi kontribui ba engarrafamentu ne'ebé sempre akontese loroloron, liuliu iha loron útil sira. Daudaun ne'e iha kapitál Dili kuantidade transporte privadu barak liu kompara ho transporte públiku sira, maibé infraestrutura sira hanesan fatin estasionamentu menus, estrada iha sidade Dili kloot, no aat liután iha loja balun mak la iha parajen ba kompradór sira ne'ebé mak lori transporte, nune'e motorista sira-ne'e deside hodi para arbiru iha dalan ninin, ikus mai hamosu engarrafamentu. Engarrafamentu aumenta maka'as bainhira tama ba loron boot ka iha eventu boot ruma, hanesan akontese iha semana hirak ne'e nia laran, molok tama ba iha selebrasaun loron Natál, kuaze universidade sira iha Dili laran halo serimónia graduasaun ba estudante sira. Nune'e hamosu engarrafamentu hodi fó impaktu ba komunidade sira iha kapitál Dili no sira ne'ebé mai husi munisípiu ne'ebé hala'o kompras ba loron Natál nian. Aleinde ne'e, iha motorista balun mak seidauk iha koñesimentu di'ak kona-ba sinais tránzitu ne'ebé instala ona iha estrada públiku. Primeiru, Ministru nia rekursu, sá tan iha rekursu, maibé iha balu idade avansadu ona, idade avansadu ne'ebé dala ruma mós, wainhira kuandu ita koloka iha fatin sira-ne'e, dala ruma sira hamriik labele kleur. Ne'e primeiru. Segundu, fatin sira ne'ebé koloka sinais, sinais iha ne'ebá ne'e iha oin rua. Sinais ida ita tau P, depois marisku, no mós S. Ida P ne'e konsidera dehan nia bele hatún ema, bele para hatún ema. Depois de labele halo mate, motór. Motór motorizadu nian, ou motór kareta nian. Ida ne'ebé S, ne'e bandu kedas, para hatún de'it ema mós labele. Ne'ebé iha rua. Ida ne'ebé karik P maka nia para iha ne'ebé hatún ema ne'e normál. Ne'e tuir regra kódigu estrada la iha buat ida. Maibé ida ne'ebé S mak sira para iha ne'e, hatún ema ka ou para metin ne'e konsidera infrasaun. Ka ida P maka hatún ema depois para metin iha ne'e konsidera infrasaun. Ne'ebé polísia tránzitu kuandu kontrolu hetan, ne'e konsidera kontra sinais. Ne'ebé ne'e halo infrasaun ida, ne'ebé kuandu prende, tenke submete ba infrasaun ne'ebé nia halo. Prosesu nian para tenke selu koima iha banku. Wainhira kuandu hetan karta kondusaun kondús motorizada ka kareta, ne'e kompeténsia ema Diresaun Nasionál Transporte 33 nian. Ida-ne'e mak fasilita prosesu hodi hetan karta kondusaun. Ne'ebé, tuir ha'u-nia hatene, wainhira kuandu rejistu, sira preenxe kritéria balu ona, sira bele bá tuir be testu eskrita, depois bá prátika mak sira hetan karta kondusaun. Maibé ita haree ba durasaun mak ladún naruk. Ne'ebé dala ruma koñesimentu mínimu. Ne'ebé ba parte hotu-hotu nian kontribuisaun, liuliu liña ministeriál sira ne'ebé iha ligasaun, bele tuur hamutuk, buka maneira oinsá para bele rezolve asuntu sira hanesan ne'e. Tanba sinais sira la komprende, konsidera dehan menus koñesimentu. Ne'e ita bele dehan hanesan ne'e, menus koñesimentu. Ne'ebé sira ne'ebé menus koñesimentu presiza buka solusaun ba ida-ne'e. Ne'ebé ba instánsia ne'ebé maka responsavel ba ida-ne'e, buka maneira halo nu'usá para bele halo sosializasaun, sensibilizasaun, treinamentu ida ne'ebé barak atu nune'e bele ita-nia komunidade sira bele tuir atu nune'e bele komprende sinais sira ne'ebé koloka iha dalan. Ne'e tuir ha'u-nia observasaun, ida-ne'e maka dalan di'ak liu para ema bele hetan karta kondusaun. Tanba sinais dala ruma mós polísia manda hela iha dalan, sinais ne'ebé polísia fó, sinál ne'ebé polísia fó, baibain ofisiál polísia fó ne'e iha 12. Iha 12 sinál ne'ebé uza jestu, manda ho apitu, kuandu manda dehan maneira dehan para, depois haruka la'o, la'o lalais, la'o neineik. Maneira sira-ne'e. Maibé ida-ne'e mós dala ruma ema la komprende. Ho engarrafamentu ne'ebé sempre akontese loron ba loron, liña ministériu kompetente sira presiza kria grupu servisu hamutuk, tanba konsidera engarrafamentu ne'e sai ona problema ne'ebé sériu, hahú kedan iha tinan 2013, aleinde ne'e interese sidadaun sira atu sosa motór no kareta barak, maibé la iha interese atu kumpre sinais tránzitu sira. Aumenta tan ho espasu ba pista estrada públiku nian ne'ebé sei kloot. Entaun uza dalan ema hotu-hotu ho nia atividade, entaun dalan ne'e labele akumula atividade hotu-hotu, hodi bele ema bele halo nia atividade. Entaun iha realidade ne'ebé mak ita haree, sempre oras ne'ebé maka ema halo servisu, oras ne'ebé ema halo nia atividade ne'e, dalan sempre nakonu de'it. Entaun husi ne'e maka hanesan ha'u nu'udar ema povu baibain ida ha'u hakarak hato'o de'it ba governu, se bele karik haree mós ba iha fasilidade sira ne'ebé maka halo. Por ezemplu, sinais tránzitu sira ne'ebé maka tau iha dalan sira-ne'e. Se bele karik halo revizaun uitoan ba sira-ne'e tanba dala barak sira tau tiha ida-ne'e, maibé kondutór sira no transporte públiku ema uza na'in sira ne'ebé maka uza dalan públiku sira ne'ebé dala barak sira hanesan la respeitu sinais tránzitu sira ne'ebé maka ita-nia lei no ita-nia tránzitu sira, ita-nia DNTT, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, fasilita ona tau iha dalan sira-ne'e. Ne'e preokupa memang tanba ema servisu mós ba tarde. I ami mós di'ak ida hanesan servisu hanesan ami ne'e di'ak ida hetan osan, di'ak ida la hetan osan, tanba be macet ne'e mak halo ami hanesan la buat ida to. Risiko itu. Sin, tanba loja sira-ne'e halo macet liu, ida be ne'e mak loja mak macet liu tanba be sira seguransa ne'e la iha, entaun sira kareta ne'e para arbiru de'it. Motór sira mós di'ak ida tama arbiru de'it, entaun ema sira be mai belanja mós, orsida nia zebra cross la iha, entaun sira mós la'o arbiru de'it, entaun ida-ne'e mak halo macet liután. Mas ida be servisu hanesan tránzitu ne'e, ha'u sente ba la'o normál hela tanba ida-ne'e iha di'ak liután. Bele macet, maibé só fó espasu para be labele hetan dezastre arbiru. Ikus-ikus ne'e ema hotu preokupa ho engarrafamentu ne'ebé akontese iha sidade Dili, tanba maioria kada loron sempre akontese, espera ho problema ne'ebé akontese, governu bele iha desizaun ruma ba planu ne'ebé di'ak hodi kontrola movimentu transporte sira la'o ho normál, nune'e ema hotu bele asesu ba servisu, hala'o estudu no atividade ekonomia ho di'ak liután. Ekipa kobertura, GMN.